Nene 2020 jora ang borona bisas kai boron logo nai nei ka boroni bisingo kichuya chini ha do phanibang khorang ti sakha ke sengna boro communal hi hono chini khorang ti sai meya abane bang je pro bobagra no ka ang saka yes right time ane khorang nang ti sanane an do phanibang khlaina ne aba ane uchit abane bang ang beba boro photo maro beba borom ro mar nang beba khibi phai ang bobagra no logran ne phai aman bang ti nor maharani wo chini gamaria kaisa community hall jeng abano moito khlai ne kaisa celebrate khlai lai tong tini hai salo sara tipra raijawo protita blogo jotto celebrate khai tong je yes chini ha ni pyongna ne bagai buri robo yas ko sumoi basa sinai hanai je bum rojak mane warrior hi hojak mane jeng asole rajniti khlai mane chini tipra ma thaka ke jeng mo rajniti ya chini mo kaisa do phayok samani kaisa tamhanai thangsang mung abasi abani bangai tinang jotono no kobo joda party o tongoi sing jotono sujuro laika haidi 2023 বিশেষ khলাই sing chini borong ni bagai chini bubagra jehetu chini bubagra oha ni kusung ni kaisa khoi khthang tongkho bon khorang na sing yasak laiyana boni gana tongoi haidi chini next generation chini basaboti rong ni khani sing tama kaisa upahar khlai kalang thangai na 2023 chini lokho ani mang sing jotono no kobo sing national party ro sing sujuro ka sing tawaisa bubagra khorang khana laiyana nei kobo buina ang chini buri rong ni tewesan TWF ni chini tiprasa orot tipra hausimia hataru sarab India utongnai India ni baire tongnai chini doparonang khulumya pari ani jeta bubagrani jeta dimano ruya singkangke te oro sorka phaina ni lama krei amani bagino all lama krei ni bagai tini omai khlainai nija hani busa nija hani tiprasano borok tino meke khlainai borok tini bubagrana lathirei manka borok bubagrani mokhango tini khultui musurei manka bubagrana lasirei manka aboni bagai borok tini borokno khomala karka borokni togla sikari engui thangka anti lala jefro borok khlaimalia aprong khangke a togla sikari no jefro tog ni bolong no romai malia aprke kamai malia aprke o tog ni bolong je sikari kamai malia no borok rathari chanai je tini bubagrana lathirnai salsa bo tini o bidan sabha 23 bo sorka phaili ang thangkangke je lathirnai diba lathi je rodi hnai daginai jemo rampodo hai tini reboti hai tini patakainya song hai borok aprong khake dileo talang thangjagai borok tini o bahai khengnai kolpana jamatia jebo bisakapatana bo talang thangjak mani sarkarni buhibai talang thangjagai nai bo tharjak mahai borok aprke apte to borokni nok phang jeta tawla sikarni nok phang borokno bo thari paini chorko lu paina khaina kre abono tinang saramusugo a borok tini bo jengti prasa bono mungsa khlaiya bo bagara bo saka bo sia bucia ni bagis bo haingo jeng mungsa khaiya pia jepro a tawla sikari je samu berjangnai bo bernai nok phangni samung no bo khlai malia success khamia aprong kage a borok bo sak no bini nok phang bono borok no bono punishment anai jeng mungsa khlaiya ti prasa bo bagara belai hamjago bo bagara belai kha chengno kha maya nangjago aboni bagai bo am haike ku negative bo kono thangya BJP rok thangpono jeng thangya abona ni kok sarmo ka hai khadumu hai je putla sanamai sokjago bujago hai to Narendra Modi roni saka hobo kotor je netaroni saka hobo ungo ekem hai ne je babe maharaja ni saka ungo ekem maharaja saka ungmalle tamso asa dukko khaduma unka koke hai Modi sone jeta lai boma bai chini hani bobagra lai boma phelai जों खांखे तिनिवा इंडिया हो मार जाखलाय मानिसि जों तिनि इंडिया हो मार जाखायनाय जेते एग्रीमेंट लायनाय बुवाग्रानि जेता बुसै कांचन प्रभा देवी जेफ्रो बीर बिक्रम चिनि महाराजा तंग थांग थै थांलांखा आ जराव तिनिवा मार जा एग्रीमेंट खाखे इंडिया गवर्नमेंट बाय इंडिया नि जेता भारत हा कटर बाय गावनि बगे चिनि बंश जेनेरेशन टू जेनेरेशन राजमाला कुसुं 184 जना राजा जेता चलै थांमनि tabok India je hamani poreng kake 186 jona tabu bagra je at the present chini product boagra je tongmani engkang kawni bagai jeng thuyo chini kok sawo je rajtantro bai tong phaimani tabo 100 bochor se kayakho jeng rajtantro bai jeta sason khaijage India o je mar ja khaimani ganatantra hamani 100 bochor se pungyakho pia abni bagai chini jeta tak jora sing ganatantra tongphano chini thuyo komano kok sawo chini rajbongso chini laibuma जों कमा फामनो कमायाखौ कमा सगै थायाखौ जोंनि बुमुक पेर सावै फायखा रतनै फायखा आ रतन माने जोंनि बुमुक जता रतन फायमाने आ रतन माने जों जतन खाय तंनानै बागै आ रतन नायके साबो जोंनि बुबाग्रा आमने बागै जों
chini buba grano sing pura burok sau age rajtantro raj amola maike tong thangmani sing khnamani se nogya pia tini soyong chini buba gra chini rotoni jete bumuk persai phai tamani a bumuk mono sing joton khe tongrona ne bagai chini bukha feeling phayo feeling phaimani bagai jete buba grano je neta phano je samaj ni borok phanang thong je kono boina hani borok phangthong buba gran insult khai buba grano hamia sakangke sing tini boni protisore ba protibad khainani bagai kha domani misil suri kha doma misil ya event sing sak buba grani bagai sing boni bagai jeta bona hamia sanai ba bono target nai jeta nosto khainani bagai sing jotto sikla jobok rok sing target buri rok haine